Hako leboe ngwana shia ke o bona o kene hona jwale re a leboa hle khotso Momamedi ke se ke butsi maranrang a maholo a Lesedi FM e ba le nna re tsamaye mmoho maoba mona kile ka sewa ke mala ha ke utlwa hore ba sepolesa ba nkile di thunya tse 200 ho yengwe ya dikampani tsa tshireletso ile ka tshoha ka sewa ke mala re tla reng hona jwale metsotso e 24 ka morao hora ya borobonga emi mohapi khotso Thuso Mothobi dumela Palesa khotso hle Tshepang ke o bona Manini ke o bona Titi Kendia Richmond Whoa Morena ako thuse kereke e lwanang ako thuse kereke e lwanang o ko bue le mong ya tsamang kereke hore kerekeng ke habo khotso kerekeng ke habo lerato kerekeng ke habo thoriso kerekeng ke habo pholo ako thuse ntate Thuse banna le basadi ba sa utlwaneng Thuse banna le basadi ba tellanang Thuse banna le basadi ba roakanang kerekeng ya hao Thuse banna le basadi ba sembalatletswe ke tsela ba sa tsebeng hore kereke ke eng ka jeno hore kereke ya fepa be fepele mafutsana hore kereke mo wa semo ho bapallwang teng a semo ho setlwang skoro teng kerekeng o ntshwarele motho motle ka o bua jalo empa ke batla utlwisise hore hona le monna ya ratang ho bapalla kerekeng hana le ntho tsa etse mohlolang o ile ho bapalla kerekeng hona le mosadi ya ratang ho bapalla kerekeng ha hlolwa ke ntho tsa hae o ile ho tena kerekeng a duke kerekeng a duke ka baka hopola ba dube Salamina a fetwe Salamina kileng a ba duba paling e kholo ya Lesedi FM hona le motho ya jwalo le ra Salamina o teng le Salamina o teng mosebetsi wa bona go duba kereke
ka jeno re a rapela gore modimo a thuse kerekena e seng e sa tsebe gore na e etsang. Metsotso e 22 ka morao hora ya borobonga. Ho na le mo re yang teng. O ska wa leka wa fetwa ke nna o le matla lena la magulong a matala. Abuti lokisa tsela tsa hao. Bophelo bo bokananyana. Ausi lokisa bophelo ba hao. Bophelo bo bokananyana. Etsa jwalo. Irona jwale ko latele Jabu Hlongwane a re vuma moya wana. Ria ke a bona khotso. Tabati le wena ko shebile. Ngwana Tladi Zakaria. Richmond le wena ke na le wena. Traffic ke a bona makhulong a matala. Matsidiso o teng Patricia Tlasa. Wena re filwe ke a bona o teng ka jeno o pa boitumelo. Ke na le wena hle bosisiwe ke a bona modimo ha thuse kereke e tletseng ntwa ha thuse kereke e tletseng dikgoka a thuse kereke e seng latlhehetswe ke direction ha e fe direction e nepahetseng e thuse ntate kerekena latlhehetswe ke tsela a ko e fe tsela e nepahetseng gore kereke e tsebe o hlompheha le bana ba rona ba hlomphe kereke. Kereke ntseng yetsa diyepe a e hlomphehi a ko sireletse kereke ya hao morena sireletsa kereke ya hao le mong ya tsamang kerekena re kgathetse ke kereke e lwanang re kgathetse ke bana ba dikolo ba lwanang ba bolayane ke le bontate ke a tseba hore ha re buile ebile re o kopile ntate o re utlwile o ska ba dumela hore mmeno a tswe ha hae ka tlung ka seaparo a ilo lwana kerekeng ya hao o ska ba dumela hore ntate eno a tswe ha hae ka tlung ka seaparo le ka bebele ya hao a ilo lwana kerekeng ya hao o ska mo dumella o mothibi a santsane le ha hae ka tlung o mo hanele ntate gore a tswa lo iphoqa kerekeng mo hanele ntate hanela mosadi una wa seaparo ya senga ntse hore batho ba bang ba se hloye seaparo
ba re la ka apara seaparo o mo beha mpe pelo mpe hampe o tletse bo satane pelong ya hae mo thuse ntate mo thuse hona jwale o thuse le yena morutina o mo thuse hona jwale ho ya ka mo a leng ka teng bila batla ho tswa ho ya lwana sherisise le bebele ya hao fatshe mo thuse ntate hore a itlhomphe modimo ke a leboha ka jeno mommamedi leeto la ka ke lena ho na le motswadi ho na le lelapa le sa tsebeng hore na le ka etsa jwang bana ba hloyane bana lapeng lena ba hloyane bana lapeng lena ha ba batlane bana lapeng lena ha ba batlane ba hloyane ho na le motswadi ya sa tsebeng hore a nke eng a ikopanye le eng ho na le batswadi ba likileng ha ba sa tseba hore na ba etseng ke bana ba motho empa ba utlwane ha ba batlane ha ba ratane ha ba tshetsane le ho tshetsana o ntate lelapa lena le ya kula lapa lena le ya kula ho kula ntate o kula mme ka baka la bana ba lwanang ka baka la bana ba sa rataneng ka baka la bana ba sa hlomphaneng le ho hlomphana bana ba fetile meleko lapeng la batswadi bana lapeng la mmenwa lapeng la ntatenwa bana ba fetile bo ramautlo lapeng lena monate binwang ke tshwane gospel choir hosanna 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 bana ke bana ba fetile dintho tseo motswadi a sa di tsebeng motswadi o ile kerekeng a rapela o lekile o buisana le bona me bana ba na le dikarabo ba na le dikarabo ha bua tjena motswadi eno o tseba ho araba le yana o tseba ho araba ha sa tseba mosadi eno hore na a etse jwang monna eno ha sa tseba hore na a etse jwang ke a bona motshedisi marope ke a leboa vela phia le wena ke a bona wena ke di ke na le wena lezi malizi ke a bona sibongile ke o shebile hona le motswadi ya sa robaleng hona le motswadi ya sa phumuleng hona le motswadi ya ha khone le ho ja hantle bana ba hae ba lwana ho hanga ha ba utlwane bana ba na le lehloyo le wa sa tsebeng hore na ba leng ka kae ho baneng ho tlamehile hore ho be jwalo lapeng la hae
bana ba tellana haholo, bana ba nyatsana, e mong o nkgelwa ke e mong, e mong o nkgelwa ke e mong. Hona le a hopolang hore bophelong ho jwalo kelello a mo file o qetile le moya le maikutlo a hae ha ke mmatle ngwaneso. Ke o bona Sifiso Fishosa, ke o bona TP, ke o bona le wena Mmopi, ke o bona le wena Hlempwetsi ka nanong lena le leholo la makgulong a matala, ke o bona Johannes. Ore ke tswetse bana ba ka ba fetana fela, le ha rile mafung ke ba ditlhong, ha ba le teng ha ba buisane ba fetana fela. E mong ha kena ka monyakona ya no tswa ka monyakona. Rantheba ke a leboha ntate, Hlauli ke a leboha, Lizzy ke a leboha, Thabedi ke a leboha. Hona le motswadi a re nna bana ba ka ba ntshetsana le dithipa, ore bana ba ka ba lwane mong a ntshe thipa le enwa a ntshe thipa. Hona le momme a re nna wa ka o la ba bolaya abuti hae, e mongwe re mongwe la ba bolaya monyalo wa hae a mmolaya o mabitleng, bitla la hae ke lena. Bana ba mphetotse ntho e sa tlalang, bana ba mphetotse ntho e sa tlalang. Ha ke tsebe, ke na le ho ipotsa le bosiu hore ke ne ke ba isa kae. Ke a ipotsa ke le mmabona hore ke ne ke ba isa kae. Ke a ipotsa ke le ntate wa bona hore meleko ena o tlile jwang hore ke etswale. Moruti Maine lena ke lelapa le sa thabang, lena ke lelapa le hlokang kgotso, lena ke lelapa le bodutu ka baka la mpho ena e bitswang ngwana. Ha o motswadi wa ka, ha thino ba le ngwana lefatsheng hore hape be ena ngwano a tla etsa hore o lle. Ha no mo jere ka kgwedi tse robonga, a bapalla mpeng ya ha wa raha, nakong o mutla bila tsheha a le mpeng ya hao. Ka jeno setseo seo se fedile, papadiane ya maotong o nong o yutlwa, ha o sa yutlwa, ha o sa e bona. Ao motswadi wa ka, hona jwale motho e motle ke tlamehile ho ya mabenkeleng. Ha o sa yutlwa motswadi wa ka, ha o sa e bona, o nahana mohlang o shwang ho tlo etsahalang mona lapeng lena. O nahana mohlang o tsamaileng hore ba tlo etsang bana ba, ha ba sa ratane hona jwale o sa phela. O tshaba le lefu, o na le ho rapela hore Modimo o behe o ske wa shwa. Hobane ha o ka shwa, ho fedile ka lapa la hao, ka bana ba tswetsweng kwena. O tsho jwalo moyeng wa hao. Etlo e fapaneng, empa seo re tshwanang ka sona ke hore kaofela re batla lepato le nang le seriti. Tshepa Clientele Life ho fa funeral cover e kgonehang, e lefang nakong ya dihora tse 24. SMS tsa lesedi ho 34774. Ke lesedi nomorong ya 34774, mme re tla o letsetsa.
Clientele Life ke mofani wa semolao wa insurance ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete. Ho sebetsa tefello tse tlwaelehileng, mme ho na le melawana le dipehelo. Amakhosi bana le moralo o fapaneng ba batla ho bokeletsa dintlha tse felletseng matsatsing ana qalang a selemo sena sa dipapadi. Ha bompudi ba jwale masanda wana bona ba batla ho bina pina ya bona ya thabo ka boyelo. Ela ke papadi ya Betway Premiership le Segazini ho ha papadi ya dinatla tsena tse pedi tsa Afrika Borwa. Kaizer Chiefs ke lwana gagaulane mona mwa tsepi le Mamelodi Sundowns ka la boraro la la 27 Mphato metsotso ke 30 ka mora hora botselela mantsibuya ka otloloa SABC 3 le SABC Plus o ka boela wa mamela ka otloloa le Sedi FM metsotso ke 30 ka mora hora bosupa mantsibuya ikisetswa ka motlotlo ke SABC Show. For the love of the game. O ipotsa hore na ebe bana ba louwe na. Ke o mametse hantle motaung ke na le wena hle. Shea ke lebile Meki. Thabiso Motseki. Morena Khotso, Mapule Dumela. Johannes Maserame Sethole le Motlalepula. Oh, ke me yo khofela. Hona le motswadi a reng ebile nna ba nthoha ka ntate Motau. Ha ba hloyana fela. Ba nthoha ka ebile ba mblame. Ka leboa Kubza Mokebe ko bone. Makai le wena ko bone. Martha Mofokeng ko bone. Ngwana mqina ke na le wena. Ha ke tsebe ke etse jwang ntate Thuso ke tshaba ho shwa. Lelapa lena le tlo fela. Ha re tsamaya mona le ntatabo ho fedile ka lelapa lena. E mo meore wa ka ibile jwalo ka le pelo e tsena ba sa utlwane ke la batla tshesa ntlo ena rona le ntatai a re ke rata e mong ho mo feta ya ngotseng ditaba tsena ke ntate o re nna ngwana ka wa nqosa wa utlwa monna Thuso na wa nkutlwa ke a utlwa ntate o re ke rata e mong ho feta yena ebile o na le mantswe a mabe a ntenang ha ke a batle mantswe a ngwaneno o na le mpotsa nontsontsho butle ntate be butle pele ke no le bala tsatsi le leng a ntso sa o seng ka hora ya bohlano ke kula ke wotlwa ke high blood ke saka ka robala bosiu bo shweleng tsela eo a keneng ka yona ka moreng ya ka ha ke no e lebala e dula e duma ka nako tsohle ampotsa hore na ebe ke ntatae na ke botswa ke ngwana eo ke motswetseng ke le ntatae ntsosa ka hora bohlano se ke kula a eme monyako wa phapusi ya ka
ha ke qeta o mo araba a mpotsa hore hobaneng ke rata yelwana ke ile ka re ho yena mamela mona Moleko o ntekang enwa e mong enwa yeo reng ke a mo rata ke mo ratela ntho tse pedi una samphihlile ntate Motaung una samphihlile una samphihlile una sa fihlile botebong una sa fihlile botebong le mo pelo ya ka e fellang teng kare ho yena yenwa e mong e ke mo ratang jwalo ka hore ke a mo rata ke a mo rata ke ngwanaka phetsang ke mo rate ke mo utlwisise o tseba mo wa tlameileng ho fella teng o tseba moedi wa hae hore na o fella kae ntho engwe ke etsang hore ke mo rate ko jwetse he wena Moleko o emeng monyako wa phapusi yaka o a ntlhompha maybe o a nthata hodima ntlhompha jwalo ebile o a nthata ha mpotse Moleko a dipotso ena ya o nthohaka nka yona o a nthohaka monyako wa phapusi yaka ke qeta mo araba jwalo ka utlwa hloho ya ka e le bohloko bona ebile ke se ke sa bone hantle hobane ke ya ka robala ke high blood monna thuso ke le bontate kutlwa le ka mo mpitsang ka teng o ntse hore monna thuso ke utlwa maikutlo ebile ke a dumela hore o mpitse jwalo ke utlwa maikutlo a hao ke lata moruti mahine Nkosi uyazi o tseba le meyogo ya rona harampa bosiu o kgona le go bala meyogong ya rona hore re liswa ke eng ira o le tjena motho motle ke tle ke late moruti le Fumaine ke late ngwana Chifi ke mo atametse ha ke tsebe ngwana Chifi ke nke philosophy empa ke nka sefela ho ya ka mo moya wa ka o ntaelang ka teng ho ya ka mo maikutlo a ka mpolellang ka teng ho ya ka mo ke tsamaileng ho tsamaya ka teng ho ya ka mo ke utlwang hore ke tla khona Moramaine ho connecta le wena hore pelo ya ka e be pelong ya hao pelo ya hao e be pelong ya ka hore moya wa ka o be moyeng wa hao moya wa hao o be moyeng wa ka tsamaya Maine Ntate Motaung ha re kala o hlaha ka mothinya ona naneong lena
Ha, maine. Momamedi ha ke tsebe na o lo utlwa jwang naneo lena. Empa phapusing e ke leng ho yona. Oh yes, oh yeah. Ntate Motaung moya wa nsukutla. Yeah. O ntahlela kwana le kwana. Ah, yes, oh yes, sir. Afrika Borwa haeba o mametse naneo lena. Kakata mun. Ke kopa hore o ko o romelle ba bang molaetsa hore Oh yeah. lenaneo la makgulong le kene ka tlung. Hallelujah. Ntate Motaung ke utlwa moyeng wa ka hore Whoa. hona le lelapa leo bana ba tlo utlwana ka je. Ba tlameile ba utlwane ka je. Hona le lelapa leo bana mo tla ba le ntho ka magnet. O tlang o ba atametsa pela polelo ya batswadi ba bo. Ntate Motaung lena ha se lenaneo le re tshwanetseng re le utlwe ka tlwaelo. Hallelujah. Empa re tlo kututsa hona le dintho tse tlo reketsa ka jeno lena. Kakata. Hobane hona le e mong a tlotla a letsetsa ngwana bo a re ngwaneso dintho ne ntse di se hantle. Oh. Empa ke leboha Modimo o buile le nna lenaneo la makgulong. Hallelujah. Ntate Motaung ha ona ntho e monate Oh. jwalo ka bana ba motho ba utlwana. Ah, maine man. Bana ba motho ba tsietsanang. Ah. Bana ba motho ba lwanelanang. Ai. Bana ba motho ba emelanang. Ah. Bana ba motho ba etsang dintho mmoho. Hallelujah. Ha hona monate o fetang o. Oh. Ntate Motaung ke a tseba o re jalo ka ha o thakgola naneo lena o itse Hey. ho na le lelapa le leng le tsietsi. Hallelujah. Ai lapeng leo monate ha o yo ho ha. Ah, maine. Lapeng leo mofuthu o tswile o baleile. Hobane bana ba motho, bana ba monna, bana ba ntate a le mo, bana ba mme a le mo. Ha ba sa shebana hantle momamedi a ko kena official page ya rona. Ah, maine. Lena re a o dumella o bule sefuba sa hao. Kakata. A o dumella hore ha o bokolla o lle lenaneo la makgulo. Ah. Thusahala. Kajeno. Ntate Motaung. Kajeno wa thusahala kajeno. Ka jeno hona le ntho Modimo a tlo e etsa hodima bophelo ba momamedi. Re dumetse Modimo bakeng leo. Ntate Motaung ha ona ntho monate Hallelujah. e fetisang ha bana ba motho ba le mmoho. Ke kopa ko mathele le kepeng la 522. 522 murutu wa ka. 522 ke nna yo moruti. O roriswa lerato la boina. Se fela ke sa tafita. Bonang ho hotle ho monate ha kakang. Ha baina ba phela ha mmoho ba ntse ba le bang. Ha, maine. Monate ha kakang ha baina ba phela ha mmoho. Ba ntse ba phela ba le bang. Ha. Oh yes. Ba phela ha monate ha tsala pele mo pesale me hore ho jwalo ka oli. O jwalo ka oli. E hlokwang, e tshelwang hlohong. E hitsetsang ditedung tsa rone. E hitsetsang wisa le mosehong wa seaparo sa hae. Ha! De Motaung mo pesale me hore bonang ho monate ha kakang ha baina ba phela mmoho. Ha! Na monate o fetang hore ho jwalo ka oli e hlokwa. Yes. Ho bolela batho ba dula ba tsota hore na kgomarellano ena matlana makana a bana ba motho a tswa kae. Mo pesale me hore ho jwalo ka oli e hlokwa. Yay. Oli e hlokwa nye batho ba tla ha ba watamela ba botse ba re e ba oli ena ye o e tsetseng e tswa kae.
Bua. nkona re qala ho utlwa Bua ntate. ka nnete ntate Motau ha ona monate o fetisang ha baena ba phela mmoho ke tsebe na ke mang re buang le yena ba o Lesotho o morao mokgotlong kapa o makhwakhweng e ka nna ya ba re bua le moena o moha le suku kapa o mafeteng ntate Motau ho monate ha kakang Bua Maine. ha bana ba motho ba phela mmoho ho jwalo ka oli e hlokwa oli e tshelwang hloohong ya Arone e theohang e qhitsang teding ho a fihla mophethong paro sa hae ntate Motau bana ba motho ba tshware ha ba tshwarane ba tshwere mmoho Maine. ntho ba hlolang Amen. Amen. hona ntho ba imelang ba le babedi ba le bararo ba le bakae ba tshwarana ke re le lefunda ntate Motau ha ba ka ba tshwarana Ya. Bana. ke tlabe Hala, Maine. tlang ho ba atametsa Amen. mme ka hara bebele ntate Motau ba bangata be re ka rayang ho bona Bua Maine. momamedi nka o hopotsa Kaine le Abele le ka jeno lena Abele o ntsa ipotsa ebe abuti bothata ba haine Hey. ebe abuti o hloka eng hobane abuti o nkile tsa masimo a hae bebele re ntate Motau yena o ile a kgetha tse nonneng anka tse nonneng sakeng la hae ya di hlaisetsa Modimo Ema hona mo Maine re tsebe ho nka mabenkele mo mamedi e motle a re fa Pesalema 133 moruti Maine ka jeno wena o sa utlwane le ngwaneno o hlomoletsetse hona jwale o ramamele nna o la makgulong a matala ho le Lesedi FM moruti Lefu Maine o teng wa bua le thuso Motaung mabenkele hello ke wa leloko ho bohloko mme ditjeo tsa lepato di ka ba boima ka One Life o ka pata ditho tse 16 tsa lelapa ho fihlella ho 50,000 motho ka mong o be o fumane melemo ya grocery hlaho ya lejwe le ho feheletsa mofu SMS tsa cover ho 34546 One Life Insurance Limited ena le license ya insurance ya bophelo mme ke FSP melawana le dipehelo di inthaneteng ditefello ke tse tlwaelehileng Bafana ba tla boela Nigeria papading ya ho phunyeletsa ya FIFA 2026 World Cup Toyota Stadium ka la bobedi la Robonlwetse 2025 ka hora ya botshelela mantsibuya ditekete di a fumaneha ka bophara le online ho tloha ka diranta tse 70 batho ba baholo le diranta tse 40 bana mme di fumaneha di-ticket pro tsohle ho kenyelletswa le Spar Postnet le di-stationeng tsohle tsa petrole fumana ditekete tsa hao ka nako o se dikoko ya morao e tloang le sepolo ka mehla tlohong bohle ba tshehetsi ba bafana di itukisetsa ho bina la tlholo diheke di tla bulwa ka hora boraro thapama e bang o se Bloemfontein ho ha papadi ena SABC 2 bakeng sa lesedi le batsi kena safa.net le @bafana dikanaleng tsohle tsa marangrang a setjhaba moruti Maine metsotseng a 20 ka morao hora le 10 re nka mabenkele hape tsamaya mofuteng eke Abele hey mohlomong le hane ke sa yo bona ke kopanke ke pote fela ke ba dumedisa Maine pota fela ha ke lo etsa ntho ya moshwelella ke tente ke tla eqhaqha kakata ntate Motau le qepe se re le qepeng le seng hole re bukeng ya khenese eke hona mona haufinyana qepeng la borobong moruti re hona mo ntate Motau le qepeng la borobong taba ke ena kgaolong ya bone bukeng ya khenese momamedi hona le bana ba babedi hallelujah empa ke kopa ke re shebe temana ya pele re ya ba Adama o tseba Eva hey mosadi wa hae me a emola a tswala Kaine ke tswaletse monna ka thuso ya Jehova
hlong ya hae Ha maine tjo. hlong ya hae mantswe a buang a re ke itswaletse monna ka thuso ya Modimo ana lofelo ha hlangwanena a lenda Yes sir. ho na le mantswe a reng ke itswaletse monna Kakata. ka thuso ya Modimo. Ntate Motau nako tse ding batswadi ba rona bohloko ba dipelong tsa bona ke mantswe a ba ileng ba bua ho rona ha ba re ke itswaletse monna. Ka thuso ya Jehova temana bobedi re a boela a tswala Abele. A boela a tswala Abele moinae. Kaine yena ya eba ya lemang mobu. Kakata. Ye mongwe karolong ya livestock ye mongwe ka nqane ke molemi. Empa ba sectoreng e lengwe moruti maine tseba o batla ho tla kwano ba sectoreng e lengwe e le mokokotlo o tshwere moruo bobedi ba bona Ntate Motau ba sebetsa karolong e le nngwe ya moruo. Saisa. Bua. Saisa Kaine. Yabo. Abele le yena mo tlisetsa matsibulo a mang a mohlape wa hae le mafura ona. Le mafura a ona. Ha maine. Yo. Wele engine ntse a itlela. Bedi ba bona ha ba tshwane. Bedi bana ha ba tshwane empa madi a bona a tshwane. Kakata. Bobedi ba bona ba etsa mesebetsi e fapaneng empa ke bana ba ntate ya le mong le mme ya le mong. Kakata. Bobedi bona Ntate Motau bana le kelello tse fapaneng empa DNA ya tshwana. Bonisa mabo. Ke Motau nye mongwe ya kwana empa qetellong DNA ke ha Motau, DNA ke ha Maine, DNA ke ba Fokeng, DNA ke ba Siana ha ba sa tshwane ke ba ananela. Yes sir. Ore le ha le sa tshwane o etsa dinku kapa wena mosebetsi ha o sebetsa ka diphofu a sebetsa ka ntho itseng bana baka ke a le ananela ha ona ye ke mo beha Modimo ha ona ye ke mo beha mfatshe empa Ntate Motau Le bana baka. Oh maine. Kwatile jwale Kaine. Ngwane no hlaisitse nyehelo Jwale. ha ne le hlaisa ne se di idol Oh yeah. ene se competition ne le hlaisetsa Modimo. Hallelujah. Mo le sola Modimo le dula Modimo yeo a batlang hore le dule ho yena. Bua maine. Mme ke lakatsa Kaine a utlwisise hore Modimo kgethile Abele ebe undercover agent ya lelapa la hae. Modimo a mo phamisa seng hore a compete le ngwana. Oh yes. Empa ile hore a compliment moruti maine o ya kae ka se. Hey man, hey. Phamisa hore e tloba le tsole le tona la ngwana bo a mo thuse. Kaine o kwatile. Hey. Kaka Kaine o bona eka. Hey. Okay. Balwane ba ho bana le moya wa phehisano. Ha o tshwanetse ba ne le moya wa tshehetsano. Oh. Atlena hona le moya o mobe Afrika Borwa le Sotho a ke tsebe rena kai ka jeno lena re romelletswe ke Modimo re tlotlama meya e sitisang bana ba rona. Oh yes. Tlotlama meya e dubile malapa Kakata. Mpatsisi ya Satane a sebedisang ho ya baneng ba rona ka jeno lena re ya ikwala ka lebitso la morena. Ikwale man, ikwale. Na bana ba khutlela DNA ya bona hona le yana sale hole ha ke tsebe na o kae o mametse mana o la makhulong o kwentse lejwe wa re le mohlamba
shwele mokeke wa ya khutla man khutla utlela mora ntate Motaung ne ke mpa fela ke entse mohlongwa fatshe ke tseye nngwe ke peisana Oh yes. Ai. ore ke madi a hao mme moha wa modimo wa kgetho modimo o etsa ntho a e ratang Ai, maine, tjo. a promisitse e mong ha mo promisa hore ntate Motaung e be tsenene ho ba bang Ha. o mo nyolla hore e be yena e tlatla e ba engineer lapa lena sa bana babo hore ha re hlare le lelapa Hallelujah. Hallelujah. eba ha ke bue bane ke le moruti ke bua ka bopaki ke Motaung re a e tseba ntwena mohlomong ke potile o ka ina ka pele o ba ne a le testamenteng ya kgale bukeng e qalang Oh yeah, da. empa ke kopa ke late e mong Mulate maine. ba bangata ntate Motaung ba bangata Mulate hle. empa ke kopa ke lateno o tlhobone ena bothata ba hae ke ngwana ya selfish ngwana ba tlang hore ke tlile shebe ho yena na dulang a interrogate batswadi ba hae A botsa dipotso tseo monna moholo ya buileng le rona itseng o la ba re ho yena tloela ho mpotsa nontsontsho hle ngwanaka. ntate Motaung monna moholo na tena bua tjena ngwanena o na mo fihlile Ya una mo fihlile. ke shebile nako e tla ho ntate Motaung ha ke nka lekala eba o ya le khepella 834 re tlo emisa moo bana ba rona ba tshwanetse ba phele mmoho bana ba rona ba tshwanetse ba rata le rona Oh yes. le rona re ratane le bana ba bo rona E tshware jwalo hanyane fela mofokeng wa ka ngwana Chief mo mamedi re ya mabenkeleng hona jwale. meetlo e fapaneng empa seo re tshwanang ka sona ke hore kaofela re batla lepato le nang le seriti. Tshepa Clientele Life ho fa funeral cover e kgonehang e lefang nakong ya dihora tse 24. SMS tsa lesedi ho 34774 ke lesedi nomorong ya 34774 mme re tla o letsetsa. Clientele Life ke mofani wa semolao wa insurance ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete ho sebetsa tefello tse tlwaelehileng mme ho na le melawana le dipehelo. Wa tseba stampo ntle le rama se dutu bona ba haesale se thatanyana tje ba sa se ipola nnete ma nnete fela ke mang motho a batla go ja stampo se swabileng se thata se bileng se hloka nthwane ne jole he ba so tshela rama stampo seno se maswabi se budutu se thata se fetwa ho ba stampo se khotsofatsang se borretjhana se monatjana ona o haesale hobane rama e fetola dijo go tloa ho monate ho ya ho Ramalicious. Moramaine kakata. ntate Motaung Tsama phoka. ke fitile ho bafana ba ka Kaine le Abel ba sa twetse peisana Oh yes. ba utlwisisa hore ke madi a le mang ba tseba DNA e ba tswileng ho yona moruti maina a ko inke ka tsela ya Isaiah ba tseba le fika le ba kgepuileng ho lona Yes. sita le thaba e ba tshikilweng ho yona jwale ntate Motaung hona le e mong Bebele ha ya re jetsa lebitso la hae Bebele thotse ka yena le ngwana bo ha re fe mabitso e re fa fela di mmelo Oh yes. se re le evangeleng ya ngaka Luka kgaolo ke 15 ntate Motaung hopola mo re tlo ya teng se tshwantshong sena ke ka morao ba ngwana le hlaswa a itse eto ya go khutlela hae mo mamedi ke kopa o mmone ka diihlola moya o tabohetse Oh yes. o ditshila ha so hlapi O mefufutso. o mo fufutso maoto a tletse mefopodi empa pelo e hopotse hae
Motao ke kopareng ke momamedi a mo bone hore bodikgobola bo kaki bo botso e kare o nantsa tshela mashala ka ra bona. Ke ena wa tla ntate Motao. Le monko onkga monko diretse onkga kolobe tsena tse sale antsa di disa ka dilemo tswela pele Oba mana le teng. hallelujah hallelujah potlaka Temana ya mashome a mabedi a na le metso e mmedi. Chapter 15 verse 22. empa ntatae a ro bahlanka ba hae phakisano le tlise seaparo se selelele sa bohlokwa le mo apese sona le mo kenye le sa le monwaneng le be le mo rwese dieta maotong eke re nyakalle o na shwile mme jwale o boetse o pholohile o na lahlehile mme jwale o boetse o fumanwe Kena ka bateng showereng moshana wa tswa wa ipulutsa iba hantle wa peswa seaparo se sesweu Oh, yes. re sale monwaneng wa hae o kenya dieta ho nkana mane e nontshitsweng ya hlaba a zakhala awusuka haba hobe. hayi maine Verse 25 ke ya verse 25 hayi jwale tsa duma mora wa hae e moholo o na le naheng itse ha fihla atamela ntlo a utlwa dipina le mehobelo ya hona le di DJ ka hare ho showa ho DJ wa ntate Motao o bona ka mabone a matala mafubedu le a masehlana ho showa ntate hone hobe abuti o tsana heng ha fihla utlwa medumo o fumana temperature e fapane lapeng utlwa bo weekend special ba le ntswe moruti maine Ah! a e fapane hae Tate Motao ha ne re se moyeng ne ke tlo bolella abuti hore na semelo sa hae se tolokwa jwang jwale ha fihla thola o le jwalo ho le monate verse 26 re a bitsa e mong wa bahlanka a bitsa e mong wa bahlanka a mmotsa a re taba tseo keng mme ntatao o hlabile namane e nontshitsweng hobane o bile a mmona a sa phela ya ba wa halefa hana o kena ha ba ra ke kene halefa ra ke kene yo le 230 ya lefa la ntatai ho bolela hore Tate Motao o na le 66% ya lefa la ntatai kakata ha tsibi hey Mwanabo yane ngashwile mwanabo ene ba nahana hore e sale tutudu yana ya mo phetela ngore ngwana no khutlile a halefa utlwa bohloko utlwa bohloko bathong ha thongwana ba o tla khutla Tate Motao e kate la ke re o hana o kena ntatae a tswa a mo rapela hey a mo rapela a ilo mo rapela
Sho. robala maobane a ntse a rapelana le ngwana hae Hey. Aya. Ah. Ah. Askis. oba mane o ba ketsahalo ena Ah, man, maine. fihle ho nna ha bohloko ba ke a tseba hore Afrika Borwa Lesotho momamedi mo mamedi Hai. batswadi ba be ba eke bana ba bona Ah, Emma. ba rapele bana ba bona ha ke tsebe na temana ena o e utlwile Hai, maine. a tsontate enwa Amrapela. Oh. a ilo ekana le ngwana ya nang le moya o mobe Hallelujah. ngwana ya sa batlong o bona ngwana boye mo ngapi Hallelujah. ya batlang o bona kapa a utlwa hore ngwana bo shwele ntate Motaung ke kopa mo shebe kgetlo la o etela empa yena taba e kopana le ya monna molo a neng a o phetela Oh. ya neng a na le bothata ba high blood ntate Motaung sheba temana tseo ha di theotheohela fatshe e ba bebele se bua mantswe yana Oh. verse 29 ere yena a raba re ho Bona. Ke o sebeleditse dilemo tse kalo ke sa tlole ditaelo tsa hao. Mme ha o so nneile potsanyana hore ke thabe le metswalle ya ka. Ya jeleng letlotlo la hao kaofela le dinyatsi. Ha. montatai morayena wa hao Hey man. re ngwanena weso Ha, mshimani. ngwanena o ipona hore o tseba ho feta ntata Hai man, o tseba too much man. tseba ho kokobetsa mahlanya Hai. bophelo bo tseba ho kokobetsa ba iphahamisang ntate ka lebitso la morena Jesu dipelo tsa batswadi di bohloko dipelo tsa bana di bohloko hobane modimo ha ba utlwane batswadi pelo tsa bana di bohloko ba lo ya hore bana ba bona e tla ba kgomaredi ya kokotane boko seshwele le nono modimo wa ka ha e so bona ha thusa dipelo tsa bana hore modimo ba utlwisisa hore lerato Oh, yes. hela diphoso tsohle ba utlwisisa hore lerato Oh yeah. phamisa modimo bana ba rona ba etsa hantle ka be ba qala ho utlwana ka lebitso la morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen Hai, maine. Ore bophelo bo tseba ho kokobetsa motho. Wo. Ha? ska banana o steering sa bophelo ska banana o boso ya bophelo Amen. bophelo bona le ditsela tse dimpa ntate modimo a re thuse hore boikgomoso bo tlohe ho rona re kokobele Amen. sisa re apeswe ke lerato Amen. re tsebahale ka lerato ka lebitso la morena Jesu Kriste amen Ntate moruti re a leboa mo fokeng e motle. Lenaneo lena o ka ithekela lona momamedi ya eba lenaneo la hao. Re a qala le moruti maine hore ka jeno e be re ra bua ka bana ba motho ba sa utlwaneng. Kgetlo la pele ho makgulong a matala mo tla fumana lenaneo lena teng ke 011 714 7342 le bana ba motho mo romelle WhatsApp hona jwale mo founele hona jwale founele ntate o founele le mme kope tshwarelo amen re tla ya tshebeletsong ya letsatsi lena khotso ka lebo bana beso